Naisa na kabili nebo Mwansa, pardon. Natulande Icibemba. Finshi twalalandapo ilelo? Ilelo ndefwaya tutale tutontonkanye pa nsoselo iitila shimucita panono apokele mwikala fye umukashi. Shimucita panono apokele mwikala fye umukashi. Iyi nsoselo yalebomfeshiwa nga mwaelenganya abantu bali mu mushi. Elyo mu abekala mushi bonse fyonse ifintu fyaba fye fimo fine. Nomba umo aima atampa ukucitapo utuntu, abantu batampa ukumulolesha. Alecitapo utuntu panono panono, ishiwi likalamba ni panono panono. Mailo apo ukukuula akayanda akasuma, emo balaikala no mukashi. Masoshi apwa akalibala ka tute, umukashi atampa ukwakanyako bambi tute. Icaisacitika cakweba ati abakashi ba bantu bambi batampa ukukumbwa ati kwena balya ebaishiba ukusunga abakashi. Umuye nshiku shimucita panono apokele mwikala fye umukashi. Namwishiba mwe babemba, ilingi line ndatontonkanya, ndakumanya abantu abengi abalekanalekana, abakwata ifyuma, abakwata amano na abatuteka. Ilingi line nga nabakumanya aba bantu, ndatontonkanya sana. Nalikwata ifingi sana ifipita mu mutwe wandi. Natampa ukutontonkanyapo, bushe ninshi uyu muntu akwatile ifyuma ifyo akwata? Ngo uyu muntu ninshi akwatile amano ayo akwata? Ngo uyu ninshi iyo abele intungulushi, bambi tatuli intungulushi. Namwishiba, muli fyonse ifi nasanga fye ukweba ati shimucita panono, bali abacitako fye ukucilako fye abanabo panono. Mu nshita ya kulima uluputa lumo alima shibili. Bali abantu ebesa mu kukwata ifyuma, ebesa mu kukwata amano, ebesa mu kututungulula. Lekeni imilangeko fimo ifyo ningafwaya mwamona, pantu ifi fikankala. Eco tutampile ilyashi, natusose, natulande Icibemba. Nga mwalolesha pali ifi nabika apa, apa mulelolesha, ciletila umuntu onse apangilwe mu cata ca kwa Lesa. Calola mwisa ici? Umuntu fye onse balingana fye n'abanankwe bonse. Okay, imo panono kuti but twalingana fye. Lekeni imilange cimbi ico limbi mushingeshiba, ico mufwile mwaishiba. Ici awe cena mwandini cikankala nga mwacishiba. Lolesheni apa, fwe bantu twaba fye cimo cine. Mu bushiku bumo bonse twikala fye 24 hours. Tapabo bapela ama hours ayafulapo, umbi bamupela 10, umbi bamupela 13, bonse fye akasuba ni 12 hours, ubushiku ni 12 hours, twaba fye cimo cine. Nakubalekeni imyebe mwe babemba, mumfwe, natusose Icibemba, natulande. Umubili wa muntu, icitwa ati human body, umubili wa muntu wapangwa fimo fine. Ici cimubili twikata ici, mwaba fye ifi fine fili apa nga mwalolesha. Ici cimubili cakwata 65%, icimubili candi menshi. Uyu mubili mwamona e filya tunwina amenshi sana. Umubili wandi 65% menshi. Na iwe wine we uletamba, na iwe wine umubili obe ni 65% fimenshi fye. Ifi menshi ni ciyo, ni fi oxygen, filya fimwela fya oxygen tupema. Elyo kubikako, na mwabikako oxygen, elyo mwabikako na hydrogen, fyonse fyo fili fya H2O. Na hydrogen na fi oxygen fyapanga amenshi 65%. Cila muntu akwata fye 3.5, 3.2 nitrogen. Hydrogen cila muntu akwata 9.5. Lolesheni po apa. Tapaba uwacila umunankwe, bonse fye fye fyo twaba. By the way, mwe, mwe bantu, kutikeni. Ifi fine mwamona fili apa. Umuntu akwata 65% amenshi, 18.5 carbon. Ifi efilya abashing'anga bacita nga watampa ukulwala, baya mukupima ukumona bushe iwe pali ifyo ubulishe ifyo abanobe bakwata. Elo nga basanga ati pali ifyo ubulishe, elo batampa ukukupela umuti wakuti ubwekele pali ifi na iwe ube fye umutuntulu. Point ndepanga yakweba ati ala bonse fye twakwata fye inshita imo ine, tapaba uo bapela ama hours 29 mu bushiku bumo, bonse ni 24. Oxygen imo ine twakwata, nitrogen imo ine twakwata, carbon imo ine twakwata. Mwe bantu, ifyo Lesa atupela mu calo ndefwaya mfipende, tapaba uo batana. Amenshi Lesa alitupela yabupe, tatushita. Amenshi bupe. Akasuba kabalika kaotoka, tapaba uo kashiotokela, bonse fye kesa fye pa mitwe yesu. Umushili apatulenyanta, apatulima, bonse fye umushili. Ndapapa nefyo tufwaya ukulalwila tyo impange, impange, impange obukulu, impange obukulu, mwapoka fye icipange ici kuti paine fyo mucitapo. Ifimuti filya tupangako ifipuna ne mbao, fyonse fye, bonse fye tulamona ifimuti. Umwela untu tupema, tapaba uo batana, tapaba uo bapela unono, bambi babapela uwingi, bonse bwanalale twalikwata fye. Nomba kanshi ninshi yalenga ico eco ndefwaya tutale tulandepo, tekanyeni, natusose icibemba, natusose, tusoshe cyane cyapamo. Ishiwi likalamba ilyo ndefwaya mumone nilye shako ati shimucita panono. So number 1, ufwile okulacitapo fimo, ufwile okulacitapo fimo. Number 2, panono meaning tauleleka, uli fye filya ati umupamapamo watulile ingoma, umupamapamo lelo waumapo, mailo waumapo, masoshi waumapo, ikasuka ikatulika ingoma. Shimucita panono, salapo icintu ico wakulacita mu calo, elo ulecicita panono. Mwe bantu ala nangu fye kubelenga, wabule buku ulebelenga panono, ulebelenga amano yatampa ukwingira muli bongo bongo untu Lesa atupela. Nkalanda pali bongo bongo ku ntanshi, no nshita ndefwa pali shimucita panono, apokele mwikala fye omukashi. Tampapo ukucita cimo, ulecicita ukwabula ukuleka. Lekeni imilange, alamwishiba ine natulande icibemba, lekeni imilange mumone. Mwalimona ili, mwatumona utu tumusalu utu, utu tumusalu tuli apa, na ine mwambona apa njimanyine pepi nenkonde nefima jombo nimfwala ninkwata na shovel aka kalibala kandi, aka kalibala kandi eko nalima. Nomba namwishwa, lekeni myebe fyalecitika. Olo natampile okulima aka kalibala kunuma fye ya ng'anda yandi, kunuma ya ng'anda yandi mumansa, shilelanda ati kwisa ni mumansa fye mu bwaushi. Natampa okulima akalibala aka. Ilyo natampile okulima akalibala aka, naebele ati nkalalya umusalu. Nalitemwa sana okulya umusalu, umusalu usuma ku ntanshi, nkamyeba ubusuma bwa kulya umusalu notunama notukoko. Nomba ino nshita ndelanda paka nalima umusalu wakuti ndelya, nalecita nga nashibuka olucelo nayasabamo umusalu 10, napangako twakulilako fya fine. Nomba umfweni, bushiku bumo naisashibuka, nasanga no nshilashibuka, namfwa panse pali ichongo. Naisalolesha pe window, namona bana mayo batatu, ati finshi fyacitika? Naisafuma lya, naisafuma baisanje bati batata twachilafwa ati mutushitisheko umusalu. Elyo naseka naseka sana, mishitisheko umusalu atiemo twachifa mutushitisheko umusalu. Elyo nabashitisha, nayo ati ingileni mwibala sabeni basaba, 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 uyu asenda uwa 10 kwacha, uyu wa 15 kwacha. Elyo lulya baya nalatontonkanya nati, ah, kanshi apa kuti napanga indalama mwe. Balya bamayo efwe bacisa pano. Sashita umusalo wandi. Ine umusalo ndafilwa ukupwa. Icikulu ico namwenepo ni shimucita panono, apokele mwikala fye umukashi. Shimucita panono apokele akakalibala ukufika ne lelo. Balesa mukushita umusalo bamayo efwe. Nomba umfweni. Natulande icibemba. Natupandashanye amano. Shimucita panono apokele mwikala fye umukashi. Leka fye ukwikala icikale ikale, eh? Ifikala cimbwi, te fikala na maikata. Tampo ukucitapo tumo. Panono panono wibutuka. Panono nangu fye luputa lumo walima, nangu fye libuku limo wabelenga, nangu fye ni citapo cimo we muntu we, citapo cimo. Shimucita panono apokele mwikala fye umukashi. Nshebele ati mupoke abakashi ba banenu. Nomba mukabapoka nga chauta pali ifyo balecita. Atusose icibemba. Namiposha. Aleni shalenipo. Natasha.